Añára uggwá aijja zibá mocuwara solibó, ibá solibó de zibá universal jurisdiction loiyóre zibá niki Argentina court or mazé bisar soler. Te híba loiyóre añára Rohingyar mamela genocide ibár case or mazé tinnán soler, ICC mazé, ICJ mazé, baade Argentina court or mazé, ar Borma yó, yáni Turki mazé diyé, Philippine or mazé diyé, baade German or mazé yó dibolla giya. Te endilla case ókkol soler de héçe, arrest warrant 25 zon foijjonto ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé, iínor hélaf bair goijjé, híinor mazé eha arrest warrant bair goijjé de híinor bout dhilla bout zone contact gore iínor mazé. Itara genocide goijjé de itara sáza háile añára Rohingyar mamela hál ói zaiboi niki? Rohingya ókkol nizor góror mazé wafes zai fariboi niki? Rohingya ókkolottún ar duk gorá no foribó niki? Añára insaf fabálla añárattún ar honó mikká báfa no foribó? En hoiyóre udune bout dhilla báfe, bout dhilla bout zone bout dhilla sual gore. Endilla hálotor mazé añárar ziín niki Rohingya koum asé, itarattún gorá foribó de ki? Iínor babote foila sátot añárar mastor Khin Maung sábor torfottún onora ziín niki international level or mazé kélaiyóre aiyór, iínottún onor tojruba óiye de híinottún kessú añárar báiyaindóre 5 minitor mazé baikká gorí buzái diba buli acá gorí. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mashallah, aijja añára Argentina court ottún niyalaiyé de Bormar government or babote warrant or mazé, list or mazé aiccé de, híinor mazé, asól list or mazé aá foiccé de manúic ziín no aiyé de híinor mazé zettór mazé añárattú sual foida ór. Toh añára e Zoom meeting ma goríyore baade añára mocuwara gorí zaidde híyan Rohingya public sára duniyar kuna kuna mazé asé de híinore zanaito mone hoór. Ar añára sáñti sáñti ze Argentina court or mazé Brooke or torfottú ze case án lead goríyore tuille, toh añára foila cúrur mazé Brooke ore cúkuriya zanaiyum. Mogor añárattú sual foida ói zargói. Ki buli hoilé añára Rohingyare aijja 60-70 bosór foijjonto systematic hate crime loiyóre añárare crime against humanity endilla iín aste aste zaite zaite añárar uore genocide ói giyói 2017 NLD government or átor mazé. Toh NLD government ottu ar de military ttu kessú hodode zimmadar ókkol list or mazé aiccé de yián dahá zar. Asól ziínor zoriya añárar uore genocide óiye, asól héçe Mog ókkol beggúne ítara lead goríyore baade Borma government loi miliyore goijjé. Héçe bútore asól táa foitto de hodún Mogor leader asé. Ek nombor mazé terrorist Mang hoó de Wirathu, íbar nam ó nai. Ar uggwá Doctor Aye Maung hoó, kissú Doctor Koe Maung hoó, íte ó nai. Doctor Aye Chan ó nai. Ar héçe e time íbar mazé Arakan state or state zimmadari U Nyi Phyu íba yó nai. Ar AA Bogyoke Tun Myay Naing ó nai, Khaing Thukha yó nai, Win Myint ó nai, aró bout kissú táibo. Te iín nai kiyólla? Asól táa foitto de ítarattú de kissú moc táa foitto, asól de Mogottú ana táa foitto. Toh Mogor íba nai de yián mazé ki Mog loi ki understanding óiye? Naki ar ki óiye? Asól ducmon ottú moc no táno yiánor mani ki? Añárattú yián zanibálla buli bicí zorurot óiye de, etolla ei meeting or mazé añára aijja mocuwara gorí de. Toi yiánor babote eçe ar baki báiyain asé de ítara yó tuáñra iínor uore detail mocuwara gorí zaiba buli ar torfóttu hár báiyaindóre aró só gorá zar. Ar endilla yián ónor zoriya aró sar me ICJ mazé yó, ICJ ttu yó incállah nili aitó fare. Toh héçe óile yó honó boitta enti Mogor torfóttu hozzon táibo buli endilla ummid gorí. Toh zentu ar henti ítarare duniyar torfóttu, UN or torfóttu, international law loiyóre tarare sáñza douk. Tará sáñza der buli hoiyóre añára honó boi tái no faijjum. Thaime adde wokto yó hoódde. Ehón añára Ruáingattú ettefak óiyoré, decór bútore asé dé hítara loi, decór baár kúla asé dé híin loi, rifuzi kemp asé dé híin loi, beggún loi miliyóre, añárattú sárme bóriyoré, añárar hókore, añárattú loi zaibálla buli. Añárattú ehón thaime becá becí tokaza gorér. Toh añára yiánor mazé sárme bóittum buli, sárme bóribolla buli, hár báiyaindóre añár torfóttu aros gorá zar, añí eddúr mazé rakí, ar zedún báiyain eçé uiththó, ín beggúnor becá becí cúkuriya de yián zana zar. Becá becí cúkuriya, Mastor Anuar sáb, ki Moin sáb, toi one buzáiyore diyecó. Toi híyan ammár onor hotá mutabek añárattún tarár acále boi táile noóibo, añárar zu añárattú yó gorá foribó, onor hotá óilde endilla ar. Toi yíanttún eçé duniyar law mutabek, law hoóde híba ammare selective sáza di fare né naki no fare? Yáni añí ibáre fosón gorí, ibá añár loi ibár din niki group asé, itará añár loi taalukat asé, te hé hísabe añí itaráre ekká basai zai, héen hoóiyoré uggúa selective accountability zibá niki hoó, ibáre gorí fare naki no fare kiyólla, Mistar Thongking or torfóttun eçé tin códda, Cúncuni zibá asé, Cúncunire basaibólla kucíc goijjé, Aung San Suu Kyi hoóde ibá. Ei endilla selective accountability asé niki, selective justice endilla uggúa asé niki duniyar kanun mare? Sáza hoóde crime goijjé de yían ammare hámaka sáza faa no foribó né. Toi haçe ibá selective goijjé de héçe Thongking tarare koume itarare maf diyé de né naki Thongking tara basiyóre goijjé de? Endilla fare né no fare, inor babote one Mastor Iliyas sáb one añáráre 5 minitor bútore ekkán buzái do na. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Beca beci cúkuriya. Zibá niki Argentina court ottú order goijjé, genocide case goijjé de, mani gán, case ibá óiye de mani gán, añárar zibá niki British ot Rohingya community broke President Ko Thongking or namor uore mani Thomas Container Foundation or through case ibá gorá giyé. Toi Argentina case ot, Argentina jurisdiction court ottú order goijjé de genocide ot mane arrest warrant 25 zonolla list nili aiccé, añára dekí, añára foijjí. Toi ehón añáre question goijjé de ki, óile inore ki select gorí ki in case ot no aibálla buli eilla case goijjé? Eilla ki gorit fare? Question óiye de yián. Toi case kanun honíkkalla mani gán baf, ma, bái, boin hoiyóre mani gán honókkan case or maze eilla gorí ena ai no fare. Ze hosúri goijjé, hosúrit asé, genocide case or maze mani cámil goijjé, toi ítara beggín aiyón sa. Yián to international law, duniyar kanun. Toi Thongking e, Ko Thongking e hoódde hísabe in ki lowa zane, in to lowa no za. Ko Thongking e zin niki hoiye in out of rule, tar mani Ko Thongking e mani gán eçe yar hono lawyer o no, Argentina case yián goijjé de yiánor maze lawyer o no accíl. Te íba mani gán uggúa añárar Rohingyar koumor hísabe nam diye, nam yián íbar uore, oinno zonor namor uore gorá no zaibo de tolla mani Ko Thongking or nam mani gán diye de añárar koumor side ottú. Toi ere bútore zin niki Mogor torfóttu no aiye, in no aiye ke to de mani ke question íba to mani gán, Ko Thongking ore mani ke fusar lon sa. Ko Thongking te yiánor babote fura koumore explanation don sa. Te yián de óiye de mani gán añár view, añár deká, ar mani gán añár analyzing. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum. Ji, cúkuriya. Mane, yáni ki duniyar kanunor mare basa nai. Ze zulum goijje tattú sáza há foribo. Ze zulum no gore, te basi faribo, Ar dalla warrant bair óiye, híbattún honó bair gorán goilé noóibo, warrant bair goijjé dé hísabe íbattún nize baze zaiyóre wokil dóri híinoré cefa gora foribo, onor hotá mutabek híba buzá zar. Toi ji, beca beci cúkuriya, hás gorí ar kada añárattún fáisala yián mare. Rohingya koumor mamela mare hoddúr faida dá nuksan óibo. Baade héndilla ziín niki arrest warrant bair goijjé, itaráre dóri faribar rasta asé né? Ehá itaráre dóri dibo de hon tará? E diyán sual hás goríyore mastor Aziz sábottún sual gora zar, one añáráre baiththá mare buzái diba buli acá gorir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beggúnore cúkur, alhamdulillah. So, añáre Zoom meeting mare invite goijjó de yíanolla. Toi, ehón añára zennúa mujulus soler, toi, ICJ babote. Toi, yá, edike óilo de lok song goijjé de, uthingí loi, Mister Thomas Cantona loi. Toi íba gorédde yó honó 1 bosór 2 bosór no, itará long time process. Toi yíanor babote 2020, 21 mare thungi loi añára loi eli mare dola óiyore yían hoiyé. Face to face hoiyé de hotá mare hodin íba ki process goré, ki no goré, yían hodin añí fusa goijjílam. Toi íba cúndor gorí zuab diyé, íba óibo. Lekin long process hoto óibo yían hoi no fari. Tura mura zana asé. Toi ehón óilo de ki, zetó íba warrant thok biyan goijjé hoilé, also warrant ICJ o, the Argentina team íba loi goijjé ho warrant zetó thok goribo, toi íba Interpol department ókkol asé, ítara naingedaka sise songsamui ókkol asé, tara ítara action plan goitte goitte ín bout bosór lagi zaibo. Ín ehón release óiyore ehón warrant gori ehón dóri fare de case ókkol no. Hotá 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 warrant Min Aung Hlaing tarare 23 Daw Aung San Suu Kyi tarare dóitte dóitte ín homor mare ítara to duniyat no táibo. Yíanor mare hoito saite ki buli hoile, ítarare dóite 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 ítara duniyat mare to no táibo. Toi ín hodin long process. Toi Arkan zodi ín naingedaka mare añára ICJ o dóri bade ínor mamalare zodi añára zodi goille Rohingya issue ki hal ói zaibo de ne? Naki Rohingya issue añára wapes faiyum de ne? Toi añára Rohingya issue ódode zendilla age asé endilla zaibo de ne? Ín beci long process de. Lekin añár torfóttu ekkán hoitte ki, ín Rohingya añára 40 lak koumor ham, sairjon gorí no fare de no. Ze zeddúr idea asé, ze zeddúr takot asé, ze ziyánor mare asé, tiyarere ham gorón yían beci zorurot ze. Ehón añárattí wefan gorot tiyore añára nize hamore bec gorón zorurot ze. Añár torfóttu yían añí hoito saidde. Mone óile Tungi goijje, mone óile Rizauddin gore, mone óile zin gore, goruk, bekkún koumolla goredde. Lekin ekkán hotá ki, zedún koumor leader ókkol gore, TP ókkol gore, goruk, bekkún koumolla gore, honó ekkán faida honó dhahotte aibo ze. Toi ín case or mamala ókkol hoile de ín añára tuáñra báfi faribólla añáratte eddúr demak nai ze. Ín boro boro itara honó case deal goijje de, honó ekzonolla case goijje de no de. Fura decor leader ókkol goijje de. Ibe teke teamwork isa no ze. This is not small thing. Ín beci boro boro mamala ókkol ze. Ín hondilla de báfi faribó óile international zin political gore, zin ukila ham ókkol gore, e ítara eddúr deep gorí báfi faribó de. Ín añára tuáñra nozor mare eddúr añára deep gorí báfi no faijjum de. Ar uggúa opening asé yían ódde. Toi hoito saile ze line gorok, gorok ze. Gorok. Toi ze añára zeddúr gorí fari, añára torfóttu añára ki gorí faijjum, yíanore añárattú diga mocuwara gora foredde. Toi añár torfóttu yían hoito saidde, ín international mamala ókkol añára eddúr deep gorí añára buzíyo no faijjum, eddúr deep gorí añára kálaiyo no faijjum de. Tungiye zeddúr goijje, ibe fura bosór bosór lagai diyé de. Toi baade iín warrant dóite dóite iín zetarár nam 25 zonor nam loiyé, iín bekkún duniyar mazé táibo né no táibo Allah malum. Toi arekkán hotá ki, Wirathu nái, hotá ta Doctor Ejan nái, Doctor Emon nái, Unyipu nái. Toi Yekai Mongku Guata nái de yián, yiáno ekkán policy táibo de, behind ekkán policy asé de. Policy táibo, noile ítarar kiyólla nam no táito. Wirathu de wanted óiye de imbo, genocide babote wanted óiye de bout bosór óiye. Toi baade íte de ziyolot, tar baade toi yián ekkán behind hono ekkán secret táibo, mor buzái yián dahá zar de. Toi yiánor babote mui eddur deep gorí bekkún hoi no farim de ze ki, mui eddur international level zin asé, eddur deep gorí mui eddur zai no farim de. Kiyólla yián ekkán hono cúro muro mamela no ze. Yián ekzonolla case goijjé de no ze. Ek family lla case goijjé de no. Fura decór ekkán leader ókkolla case goijjé de, yián beci boro mamela ze. Toi añára koume eddur gorí faijjé de international media mazé, duniya world mazé, dóri farok, no farok, kiya goró, ekkán wanted óiye de nam record duniya mazé ainné de yián, añára zetará ham gorí giyé, Tom Ekenesa ók, Tungi tará blocking team member ókkol ók, ítarare añára cúkuriya adai gorí. Añár torfóttu yián hoi za, añí honikkáre attack no gorí, tará yián no gorí. Toi yián buli buzí faijjí buli acá gorí ze. Toi onotara añára yiánore loi añí yiánore hótom gorí de. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ji, ji, cúkuriya. Hás gorí ore onora bekkúne añárar ziyán moksod asé, yiánor babote hoiyum buli acá gorí. Añárattún ziba niki Aziz Sultan sábor torfóttun, Mastor Aziz sábottún hás gorí ore añárare buzái diyé. Toi ibá kiyá pabon no goré, ubá kiyá pabon no goré, baade ibá ekkán long process, yáni ki lamba rasta. Ibá añára aste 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 beggín goríbo, deccí Allah diyé de bisar. Ei hísabe bout lamba ham, international justice system ot ibá lamba rasta. Ei hísabe héndilla buzái diyé. Yiántun añárar ze niki kemp ot añára asé de báiyain asé, kemp ot, ground ot, ítara e bisar ibár babote tará hondilla nozoriya raké, ar tarattún hoddúr acá rakón sa, ar tarattún híinore saiyóre report ókkol sóiyi sóiyi hon torika loiyóre toiyar rakón sa, inor babote hás gorí Mastor Abu Azzam sábor torfóttun añára kessú buzái diba buli acá gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala Rasulillah, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ji, alhamdulillah, beci zoruri wokto mazé ekkán international level ot óite duniyar international media, national media, Rohingya koumor somajor bútore ze hoiyé de, loti hoiyé de ekkán ziyán mamela soler Argentina court ottu 25 zon Bormar military ókkol, Bormar minister ókkol, inolla buli are arrest warrant niyalai de yiánor uore aijja onora murubbi ókkol, báiyain ókkol, mashallah, beci cúndor. Ottu zin zin buzi no faijjílam, zorurot accíl koumottu buzonnan, endilla murubbi ókkole hotábattá hoór. Toi foila beggúnore cúkuriya. Toi beci beci cúkuriya. Yar fore onora agenda banaiyó de mashallah beci cúndor. Ek nombor or mazé Aung San Suu Kyi, ziba state councillor accíl, time híbar mazé íba só 25 zon zin military government or manúic ókkol, Rohingya koumor uore genocide goijjé de yiánor lá buli are ekkán Argentina court ottu arrest warrant diyé. Yiánor mazé Rohingya koumolla ki asór óibo, matlab ki faida óibo, yá maincé ki buzér, yián agenda mazé asé. Toi ei hísabe buzír de ki, alhamdulillah, first time, last time, first time endilla ekkán ham óiye, ziyán, yani, fúnti, foitti, zobordos feeling aiyé. Essát olla óile dil sokun ó, enken bodola loi faijjé, en hoiyaré, Rohingya guñça koumor bútore. Lekin zorurot óiye de ehón wokto, ehón to wokto ar dhilla. Wokto ar dhilla, matlab, Duniyar mazé hodún ham ziín woktór nogoillé ar hodún yíanoré záfai fele. Yíaiyó yían ekkán záfai felaibólla endila ekkán cis boinné, motolob buzídde. Ehón toó añárar Arkanor mazé hás gorí zibá genocider asé ibá Mog zati ar Mog bagi. Mog zati Mog bagiye yá fottí din segene segene zibá genocide gorér, gelde 20-70 bosór fán Bormáre muúntu diyé, Bormáre muúntu diyaré fisóttu rasta dahái di di, raábar gorí gorí ar engori ar aiccé. Toi first time ibá ónor mazé buzídde Ruáingga koumolla zedún faida no, e Mog bagilla, Mogolla buli ar edún faida tarálla aró beci óiye dé. Kiyólla wokti tor uore hítarar bútore bútore ham gorí faribólla, yiánor mazé international media, international endila organization ókkol, Ruáingga koum, activist beggúlun híkka busy ói giyói, híkka diyan di felaiyé. Toi yar baade arekkán ítaralla moza óiye dé ki, héçe hítarar bútore honóggua manúic ziín Mog bagiré mustokil banaiyaré live gorédde endila Doctor Esheng asé, Kuimong asé, endila Weihong asé, mustokil Weihong ehón zominor mazé activity gorér. Toi héndila aró bicí bicí ókkol asé. Toi íinor nam lisot no aiyé, yiánor mazé hítara bolke aró ekkán mouka faibó. Toi zorurot accíl dé ki, ehón yián tó soler, endila ICC mazé, ICJ mazé, aró bicí bicí zaga ókkolor mazé tó soler. Toi iín ódede, zedin Allaye yó yián hókum goré, ar yiánor mazé ekkán kanun mutabek rastar mazé, torikar mazé foóñse, hédin tó hámaha kessú óibo. Mogor wokto híba nuaití honóttor mazé ziyán faida asé yían no faití, endila hodún hamor mazé bizi ói giyói goi manúic beggúlun. Toi hodún duniyar mazé zorurot asé dé, éçe bútore ehón dekídde yían hé durot rakíyaré, e zibá Mogor genocide asé, Mogor zulum asé, fottí din fottí segene segene. Yiánolla bóliyaré, yiánolla mustokil endilla uggúa campaign gorí, endilla uggúa ki hoóde program goríyaré, fura all wide zedún diaspora mazé Rohingyar murobbi ókkol asé, leader ókkol asé, activist asé, endilla tamam tobkar manúic beggún loiyaré kene joldittú joldi, zendilla Bormar military lla, Bormar endilla Rohingyar uore nosol kuci genocide goijjé dé iín, iínolla bóliyaré ziyán soler. Fúañti fúañti zodi yiáno ekkán Mogor yiáno óiyaito bóliyaré bolke, yiáno, ehón óiye dé yáttu aró lakó gunná, házar gunná behétor óito, endilla feeling aiyér. Toi étolla duniyar mazé hodún cis asé, onora añára beggúlune, añára sirif fúnarore hotá ekkán hoiyá no óiti buijjí buli hoiyóre añára juab di féli, añárar community r mazé endilla ekkán adot ói giyói goi dé eriya. Hotá last or mazé zaiyóre ziyán zorurot asé. Maik to dóriya, tuáñr dóriya beggín hotá buzá no zadde no ni. One hotá giya goríyore bon gorí do na maik to. Nale mastor Iliyas sáb bon gorí diyo na one. One admin. Toi zorurot asé dé hodún ham iín fissá zaibo goilla bóliyaré yián ekkáno óit fare mouka estemal óiye. Baade yó incállah óit fare zendilla Argentina court ottu warning list niyóille yiánor zoriya ehón international media yó kessú gorom óiye, baade héndilla ziín niki Bormar mazé oinno oinno civilian government or dhai ókkol asé, NUG, endilla aró bicí dhai ókkol asé, onora tó becók zanor. Toi itarattu yó ekkán ki óiye hotá hoibálla bóliyaré mouka óiye uá. Mouka tarár faidalla no, lekin tin zuadde suci tágonor zoriya, ehón hítara híanoré dhoilla dhoilla bes gorér, dhoilla dhoilla giya ókkol der, respond ókkol der. Toi hom az hom hían ekkán soler. Toi zorurot accíl dé hámaka Mogolla. Ehón zibá Moge Mog bagiye gorér, ibáre zodi aré endilla ekkán ham joldi honó zagar mazé file gorí, honó endilla court or mazé beggúlun miliyaré ittifakor sáñte, zendilla ittifakor awasor mazé, yar agottú Bangladecor refugee camp or mazé hodún ham ók no ók, mogor ducmone bol fai zagói, ducmone híanolla bóliyaré tará toiyari, noiya ekkán toiyari goríbolla rasta ói zagói. Óit fare yiáno héndilla óiye, hámica Rohingya koumottú de héndilla óde, ziyán hoibár asé yían nohó, ziyán nohoibár asé yían hoó, táke ducmon húciyar ói zagói. Yá yó de héndilla ekkán óiye dahá zar. Toi yárfore duniyar mazé takot, kanun ar hakikot tinnán cis loiyaré ze honó zagar mazé bone de eriya. Éçe bútore zodi tuáñr átor mazé bonduk asé, toi añár átor mazé bonduk asé, kanunor mazé zaiyaré híyan añára onora, ya tuñí añí dunúzone kanunot zaiyaré hotá hoi faijjúm de. Kanun dunúzonor átor mazé zodi takot asé de óile, híyanor mazé kanun de. Zodi tuáñr átor mazé súri asé, añár átor mazé súri asé, yíanor mazé zaiyaré afosor mazé hotá hoibálla bóliyaré, ekkán analyze goríbálla, endilla ekkán mocuwara goríbálla bóliyaré mouka ó. Agor zodi añára dunúzonor átor mazé kessú nái de óile, yíanor mazé hotábattára loiyaré hotá hoi fare. Yáni akhlakor zoriya, hotábattárar zoriya, endilla ittifakor zoriya, iín ai fare zodi kessú nái de óile. Mogor tuáñr átor mazé zodi aré bonduk asé, añár átor mazé sirif ekkán cóñço mikká uggúa laçí asé, étunor mazé hákikot, sóccai, insáf ziyán asé yían tuñí faiba de. Añí zindigir mazé nofaiyúm, zedún goríyum, goríyum, honóttor mazé insáf nofaiyúm. Yárfore tuáñr átor mazé hátiyar asé, bonduk asé, añár átor mazé kessú nái. Hétunot tuáñr ehésáni añár uore táibo de. Tuñí ehésan goillé, ehésáni goillé, tuñí añálla bóliyaré zodi kessúkkan báfodde óile, gommán soódde óile, yián rasta asé de añáttu. Motolob, tuáñre añí ze honó surote razi rakón, yá tuñí añáre ehésáni gorón, yiánor mazé. Toi ehón héndilla soledde douror mazé añára ziín endilla, dóro international community loiyaré zetará ham gorér. Toi bicí deri lotiyará asé, beggúlunor mehénnot, beggúlun hamot aiccé, ekkán foijjonto bekar no zagói. Motolob, uggúa zoloi gasór mazé maredde éçe, hoóile añátturat barir mazé honó nogóle. Ebbe laásor íbar mazé eré gole de. Yíanor motolob foóila zibáye maijjé íbaré yían bekar giyói héndilla noó, homos kom íbaye zoloré tó tíya goráiye. Yíaiyó fottí gailde 70 80 bosór lotiyaré zedún héndilla politik, héndilla siyasi ar revolution zedún gorí aiyér, iín beggúlunor ehésáni mehénnot asé. Toi ehón hom ói giyé goi. Foóila ekkán accíl Bormár mazé añára fúni aiccí, ehóno maincé hoór, yar ageyó hoóil. Bormár hókumote Rohingyare genocide gorér, zulúm gorér, hók noder. Toi zodi yían Bormár hókumote de tolla faredde, Moge zodi ódde óile honódin nofaribóu. Mog sára Rohingya nái, Arkanor mazé Rohingya sára Mog nái. Héndilla lofzó fottí zone yían zehénor mazé fit ói giyé goi. Aijja ziyóttor mazé cúru ói giyé goi, beggúnor zehénottú yían niyoli giyé goi. Aijja hoçé giyé goi, Rohingya sára Mog dec to boni zargói. Boniyó zargói, ar muúntu zaiyaré hálote dahá zadde éçe ar kessú hoibáró nái, goríbaró loibáró nái, ekkán ekkán beggúlun giyói giyói goi. Toi endilla thaimor mazé añára Rohingya koumor ziín endilla politician ókkol asé, iínottú endilla woktítor uore zodi uggúa dhoóñr program, zibáre ehón hár zagar mazé híbaye, ki hoóde, live gorí fare fán, zendilla Bangladecór mazé ehón hálot hondilla soler. Héçe uggúa Rohingya koumor torfóttu thim zaiyaré hákikotoré buzón. Muúntu zaiyaré endilla zorurot foitto de, endilla wokto aiccé de, ham goríbaró wokto aiccé, ham daháibaró wokto aiccé, tamam beggúlunor wokto yá aiccé. Yá ódode wokto asté asté zaya ói zargói. Zendilla Moge lobi thim niyalai di félaiye keriya gorí goríyaré. Onora tó becók fúnodde óibo, héndilla Bangladecór mazé aiccé, ar hás goríyaré humanitarian aid goríbolla, border de. Kiyólla Rohingya koum íinor mazé gúnzaiya. Toi ítara ódode matár ottú ottú, matár ottú ottú, lacór ottú ottú, áñçi áñçi aré beggún gorí zai farer, gorí zargóiyo. Toi endilla thaimor mazé Moge añára Rohingya koumoré hodún zulum goijjé, hodún nuksan goijjé, hodún kotol am goijjé, iín beggúnore mention goríyaré, endilla Bangladecór mazé president officeor mazé zaiyaré, Doctor Muhammad Yunus, íbaré zodi ar hálottin buzá goi, endilla uggúa zaiyaré. Hétunor mazé hámaha taráttu feeling aibó. Yá, ódede, ottú Mogé zendilla hoór, zendilla gorér, hóbor híin sai saiyaré, Rohingya koumor bútore toskara híin soledde, ódede somajor bútore toskara híin. Alok ekkán rasta aijjó foijjonto toiyar no. Toi motolob, zendilla Argentina kuthor hálot niyoli baade ekkán uggúa hodún hodún maincólla bicí faida ói giyé dé, ére bútore bicí hoti bicí faida óiye dé asé, buzídde Rohingya koumolla sirif ki óiye breaking news, fúnti, foittí, feeling yián. Mogor híyan fúañti fúañti ekkán ham ói zai faittó, zendilla hoiyé héndilla zodi are amol ói zaito goi, héndilla ehón ehón zodi are honókkan cis dahá zaito, óit fare yián bicí behétor accíl. Buzídde ki duniyar mazé héndilla to honó ottór mazé fúinni diyó nái, honikka leikké diyó nái, foijjí diyó nái, dahá giyé diyó nái. Endilla ói faijje dé endilla, tok gorí zoldir mazé. Toi zendilla ICC, International Court of Justice, eto boro ham goijjé aijja eto bosór foijjonto, tamam 57ttan musolman decór fisóttu takot asé, yar fore UN or takot asé, Amerikar takot asé. Yar baade yó dede step, step, step zar hoçé óibo ki iín aijjó hona hofan zonom foijjonto no lo, héen lager. Toi baade yó yián, ziyán óiye, yiánor mazé zodi are beggún mili homas komi rasta yián loi are zodi fura koumor diaspora, leader, activist beggún asé ziyán óiye yián loi are duñri are homas komi yiánore zoldi amolot anibolla, yián óile arekkán dusra step. Héndilla zodi ói faitto buli are dekídde, ehónor ziba añárar Rohingya koumore ehón basa foredde sirif only, only Mog bagittú, Mogottú. Toi wokto ehón tará añárar Rohingya koumor gúm zaiya wokto loiyaré aró fottí sekene sekene eddilla, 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 eddilla gorí gorí step, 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 international community r muntu eddilla, media mazé ar eddilla, bútore ar eddilla. Toi iín óit fare, ehón to ziba step loiyé, sáf gorí 2-4 macor bútore muntu zere, Mongdu Bustangor mazé Rohingya hoóde íba uggúa tái faribó de héndilla step dahá no zar. Héndilla dahá no zar de fottí din noóile ekkán fara tulí der, noóile arekkán gorér, noóile arekkán gorér, noóile arekkán gorér. Mogor duniyar muntu aiyaré héçe ítara ehón hondilla goríyaré government banaibálla kucíc gorér, rastagát hon gorér, on gorér, en gorér, komiti banar. Héçe bútore mustakil Rohingya koumottú yó komiti manúic loiyaré komiti uggúa bana felaiyé. Toi onora to dekór, Cokta Mamfara Ujjon, ettú Mondu Busdon Rasidong. Rasidong to sáf gorí nizam ói giyé goi ebbere. Toi Busdong mazé yó endilla kissú manúic loi, Mondu mazé kissú manúic loiyaré. Ehón to hítara, hítara diyaré goráibo beggúlun. Toi ítara zodi inkar gorí dedde óile, Rohingyar leader ore, Rohingyar revolution ore, Rohingyar ze honó hamore, añára no sai tuáñrare, añára eddúror mazé, ítarar átor mazé aman así. Héen hoi already video gorér hoór. Toi iín zodi aizagói, e tunor mazé to beggúlun hono hofan dudor ga dud, fanir ga fani ói zabogói. Toi buzídde endilla niya. Toi cúkuriya, time ola ami buzar goi, aró murubbi ókkol asé hísabe. Jazakallah khair, wassalamu alaikum warahmatullah.